Tikupita ku Blantyre Secondary School, kumene kuli Blantyre City Tally Center, kumeneko kuli nzathu Daniel Zimba. Koma pafuna tinene kuti tingobwerera pang'ono, tingokupasani chithunzithunzi cha mmene Nkhata Bay yachitira kumbali ya amene akufuna kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino. Nzathu atipasira motere: Dr Joyce Banda, amene wandithu apeza mavoti 5041, amene wandi a chipani cha PP. Eya, iyi ndi final list kuchokera kuma constituency 6 kuteko apyeda. Ambo pamene la Nkhata Bay. Akuangula Nkhata Bay. Thokozani Banda, amene wanda independent, apeza 387. Kwame Bandawe, Bandawe, chipani chiya cha anyamata, asungwana, azimayi, eya. Chama ayi. Ehe, chama e atatu, eya, chimenecho apeza mavoti 488 Nkhata Bay yonse. Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 15,503. Kamuzu Chibambo, amene wandi a Petra, apeza mavoti 61. 261. James Chilungo. Chilungo apeza mavoti 86. 86. Achipocho. Koma surname, amene first name Apeza ndayiphonya. 189. Ndinayiphonya, tipepese pamenepo, koma apeza mavoti 189. Dr Daliso Kabambe, UTM, 6929. Atupere Muluzi, UDF, 1002. Professor Arthur Peter Mutharika, DPP, 39,652. Waso tinaphonya first name, amene ndi Amvula, 89 votes. Frank Mwenifumbo, amenewa ndi apeza mavoti 76. Kondwani Nankhumwa apeza mavoti 137 thousand. Aha. Sauti, first name tinaiphonyanso pamene paja, mavoti 33. Aswira 20. amene apeza mavoti 20. Milias Tobias 27. apeza mavoti 27. Ndipo Dr Michael Usi apeza mavoti 400 Tisachedwese. Eya, 89. Dani, teotino munu wake kupasa nawo tani tani. Basi, kwacha bwanji ku tally center ya Blantyre City, Dan? Ndikuona ngati zamoniso zikufunika, sina ngati tonse tangu tangu sitinagone. So Chabwino, koma takulandira Dani mumzinda umene wa Blantyre. Tatipasa chithunzithunzi, zili bwanji ku tally center ya Blantyre City? Chabwino, Gondwa, ineyo ndili ku Blantyre Secondary School pakadali pano, kumene kundi kumalo kumene kwakhazikitsidwa kuti kudzifikira zotsatira za ma result, makamaka zotsatira za chisankho kuchokera mu mzinda wonse wa Blantyre. Tereko anthu amene avota, amene aponyera voti lachiwiri kuja, ndikuti zotsatira zinapita kayi ma constituent tally center, koma pochoka ma constituent tally centers zikumafikira direct kunoko ku Blantyre Secondary School. So mwina ndisanafotokoze kuti zotsatira zimene ndinazo pano ndi zotani, pano ndikupereka chithunzithunzi kunena kuti Blantyre ndi limodzi mwa maboma amene linakhudzidwanso kwambiri ndi nkhani za ma network ndi zina ndi zina, ma logistics, zimene zinakhala ngati kuti pena pake zinachedwetsako ku nkhani yakatumizidwe ka zotsatira zimenezi, chifukwa mmene tikukamba pano kuti mwina dzulo kumene zotsatira zoyamba kuti zilengezedwe kunoko pamene tally center pano zinayamba ndithu mochedwerako, mwina cha ma around 9 or 10 usiku. So pakadali pano ndikhoza kunena kuti usiku wa lero kufika nthawi ino, zotsatira zochokera m'madera aphungu okwanira anayi ndi zimene zafika pamudzi pano. Zotsatira zochokera ku dera limodzi la Chilomoni, zimenezo ndinafotokozanso amene musana litenge baloli, koma zotsatira zimodzi, ziwiri zimene zatsala ndi zimene ndinazo pano, mwina kuti ndiperekenso chithunzithunzi kuti zili motani. Zotsatira zimene zichokera kuti nkuti? Zimenezi ndi zotsatira zimene zikuchokera ku Blantyre City, Ndilande, Blantyre City, Ndilande, makamaka Blantyre City, Mbayani Magasa. Okay, just a moment. Blantyre City, Mbayani Mbayani Magasa. Magasa. Okay, then okay, chabwino. Imene constituency. Kenaka ndiso ndi zotsatira zina zimenezi zikhale zikuchokera ku Blantyre City, komano city imeneyi ndi ya city imeneyi ikhale ya ku Ndilande, chakundilandeko. Oh, chabwino. Bwinobwino kuti Ndilande wake ndi utiyo. Tiyambe ndi Mbayani Magasa. Tiyambe ndi Mbayani Magasa, kuti Mbayani Magasa akuti bwanji kuno. Anthu amene analembetsa kuti aponye nawo voti ku Mbayani Magasa analipo anthu 21,291. 21,291. Okay, take it slow. Yeah, 21,291. Yes. Aha, amene ndi amene analembetsa kuti aponye nawo voti kunoko. Yes. Anthu amene avota, anthu 21,000 iwo, anthu amene avota ndi 17,879. 17,879. 879. Okay, chabwino. Ndipo pa mavoti onsewo, mavoti amene avomerezeka kuti analibe zifukwa, analibe zolakwika zilizonse, analipo 17,573. 17,573. Okay. Aha, pamenepo mavoti amene anali owonongeka, kapena kuti mchingereza chitimati ma null and void. Null and void. Yes. Analipo 306. 306. Aha. Chabwino. Mmenemo ndi mmene zinalili. Ndetero tione kuti kodi mpikisano wayenda motani kumeneko ku Ndilande Magasa. So ku Ndilande Magasa, mtsogoleri wa chipani cha Iyayi. Ikhale Mbayani. Ikhale Mbayani Magasa. Mbayani. Yes. Yes. Blantyre City, Mbayani Magasa. Blantyre City, Mbayani Magasa. Yes. Utikhululukire. Iyayi. Iyayi, lija ndikale. Inu ilija nkale, achimwene. So kuno ku Mbayani Magasa, a Joyce Banda, mtsogoleri wa chipani cha Peoples, anapezako mavoti okwana 78. Athokozani Banda, amene akuyima paokha, anapezako mavoti 9. Akwame Bandawe achipani cha atsikana, amayi ndi Anyamata. Amene anapezako mavoti 7. Lazarus Chakwera, mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, anapezako mavoti okwana 913. 913. Okay, chabwino. Ndipo Akamuzu Chivambo, mtsogoleri wa chipani cha Petra, anapezako mavoti 8. Adiu James Chilungo, amene akuyima paokha, anapezako mavoti 3. Kenaka a Cosmas Felix Chipojola anapezako mavoti 11, amene akuyima paokha. Akuyimanso paokha. Anapezako mavoti 11. Oh, ndacho amene unayiwala. All right. Amene ndi a Cosmas Felix Chipojola. Chipojola. Kenaka Adalitso Kabambe, mtsogoleri wa chipani cha UTM, wapezako mavoti 1129. 1000. Okay, just a moment. 1000 129. 129. Okay. Nde Atupele Muluzi wa chipani cha UDF wapezako mavoti okwana 412. 412. Okay, chabwino. Koma amene akutsogola ndi Arthur Peter Mutharika, amenewa apeza mavoti okwana 14,800. 14,800. Aha. Okay, Kenaka chabwino. Kenaka pali Phunziro Mvula, amene akuyima paokha ndipo apezako mavoti 19. Apa tinachoka pa Phunziro Mvula, pali Akondwani Nankhumwa, makamaka a Frank Tumpale Mwenifumbo, amene akuyimira chipani chija cha NDP. NDP, yes. Amenewa apezako mavoti 2. Kenaka Akondwani Nankhumwa apezako mavoti okwana 110 pacha. Akondwani Nankhumwa akuyimira chipani cha PDP. Amenewa apezako mavoti 110. Kenaka pali a Jordan Sauti, mtsogoleri wa chipani cha PCP, amene apezako mavoti 3. Kenaka pali a Smart Swira, amene akuyima paokha ndipo apezako mavoti 2. Kenaka pali a Miward Tobias, Tobias. amene akuyimanso paokha, apezako voti 1. Pamapeto pa zonse pali a Michael Usi, mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake, amene wapezako mavoti 66. Okay. Aha, tateromo ndikuti zotsatira za amene akupikisana nawo pa mpando wa President. mtsogoleri wa dziko takwangula. Kuchokera ku Ku Blantyre City, Mbayani Magasa. Mbayani Magasa, zayenda motero. Ndipo unconfirmed nzonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene akusogola ndi mavoti 14,800? Inde, malingana ndi zotsatira zimene zili zosatsimikizika. Zosatsimikizika zimene mwapeza kumene, chabwino. Koma malingana ndi zimene tapeza kunoko, pakadali pano mtsogoleri wa chipani cha DPP a Peter Mutharika ndi amene ali patsogolo. Chabwino, tikabwera kuma kwa aphungu a nyumba ya malamulo. Tikalowano ku gawo la aphungu a nyumba ya malamulo, kunoko anthu amene analembetsa kuti avote nawo pa chisankho cha aphungu analiko 21,291. Anthu amene avota anthu 17,672. Mavoti ovomerezeka analiko 17,468. Chabwino. Mavoti owonongeka aliko 204. Kunoko kuli anthu amene apikisana pa mpando wa aphungu okwana 8. Amenewa, oyamba pali a Harrison Changamire a chipani cha MCP. Changamire, just a moment, just a moment. Achangamire. Just a moment. Harrison, okay, Changamire, MCP wati? Amenewa akuyimira chipani cha MCP. Aha, amenewa apeza mavoti angati kumeneko? So Achangamire apeza mavoti 312. 312, okay, chabwino. Ndipo palinso Alois Mponda, amenewa akuyimira chipani cha UTM. Lois? Lois wa Elo. Okay, Lois Mponda, Mponda. Aha. A UTM. UTM. Akuyimira UTM ndipo apeza mavoti 542. 542, okay, chabwino. Nde pali a Francis Muluzi amene wakuyima paokha, apezako mavoti 120. Chabwino. Nde pali a Gertrude Nankhumwa akuyimira chipani cha PDP. Apezako mavoti 1667. Okay, amene wa Gertrude Nankhumwa. Okay, PDP imeneyo. PDP imeneyo. Mavoti angati? 1607, 667. 1667. Aha. Okay. Nde pali a Masauko Salijen a DPP. Okay, amasauko Salijen. Salijeni, okay, DPP, ehe. Amene apeza mavoti 6081. 6081. Amene wandi amene akutsogola pa chisankho cha aphungu ndi amene wa a Masauko Salijen, chifukwa iwo apeza mavoti 6081. And 81. Cha DPP. Ah, okay, chabwino. Nde pali Alamek Sapua achipani cha APD, apezako mavoti okwana 80. Kenaka pomaliza pali osati pomaliza kwenikweni, pali Jacobus Yaniap Sonke, UDF. Amenewa apeza mavoti 5375. Okay. Asonke. Asonke amenewa. A UDF. Okay. UDF. Okay. Nde pomaliza penipeni Iya, Asonke mavoti angati? 5000 5 5375. 3 7 5, amene ndi a UDF. UDF. Chabwino, chabwino. Pomaliza penipeni pali a Leshad Tikoma, amene wakuima paokha. Amene wakuima paokha a Leshad Tikoma apezako mavoti 3291. 3200 91. Okay, 3291. Aha. Chabwino. Tateromo ndekuti tatulukako ku Mayani Magasa, tilowereno ku Ndilande Malabada. Okay. Ndi Ima Dani, pomwepo kaye. Tisanapite ndithu ku Ndilande, apaso pene kuti no mpikisano waukulu unali pa Masauko Salije, Eya, ndi DPP, ehe, ndi Asonke, Asonke a UDF. Ukaona manambala awo akusiyana ndi ochepa. Akusiyana ndi ochepa, 6081, pomwe amenewa ndi Amasauko Salijeni. Yes. Pomwe tikaona apa Asonke. Asonke ndi 5375. Chabwino, kusonyeza kuti Ndikuti no- panali mpikisano Constituency iyi Eh, eh. Mbayani Magasa, DPP Yes. yatsogola Ehe. kuyambira president Kuyambira president ndi phungu. Ndi phungu Yes. yemwe. Zikuoneka kuti atsogola. Ehe. Ndikuti kumeneku iyayi, malipoti zotsatira zosasimikizika ndikuti amasauko khangati akukalowa kwa parliament. Akavomereza amene. Akavomerezeka. Eya. Fa angosana ndi mavoti. Komano timafuna tingoona apopo kuona kuti Asonke ndi Asalijeni. Asalijeni. Asalijeni angosogola, angopita ndi mavoti 706, kusonyeza kuti anagwirana pakhosi. Anagwirana pakhosi. Yes, Dani. Dani, tiye tipitilire, tipite ku Ndilande. Chabwino, nde tachoka kumbayani, tilowere ku Ndilande. Kumeneku ndi ku dera lija la phungu la Blantyre City, Ndilande, Malabada, Nyamba. Aha, Blantyre City. Ndilande, Malabada. Ndilande, Malabada. Malabada, okay. Nyambadwe. Nyambadwe. Aha. Chabwino, chabwino. Kumeneku tikaona chisankho cha mtsogoleri wa dziko, anthu omwe adalembetsa analiko 33,058. Okay, just a moment. 33058. Aha. Okay, okay, just a moment, just a moment. Okay, okay, chabwino. Registered analipo 33,058. Aha. Okay, chabwino. Anthu Pitirizani. amene avota, anthu amene avota alipo 27,136. 27 136. 136. Okay, chabwino. And mavoti amene anali ovomerezeka kuti analibe zifukwa analipo 26,806. Okay, just a moment. Okay, just a moment. Okay, chabwino. Eya, pitilizani. Ndipo Maujena angati wa 27,000 ya? Amene anavota analipo 27,136. Mavoti abwino opanda zifukwa 27,000 Opanda zifukwa analipo 26,806. 26 806. Aha. Okay, chabwino. Ndipo mavoti amene anali owonongeka analipo 330. 330. 330. Okay, chabwino. Ndecheno tsopano tione mpikisano kuti kodi unali Pa wotani. ground. Pa ground panatelera bwanji pa ground apopo? Tiyambe ndi mpando wa mtsogoleri wa dziko. A Joyce Banda achipani cha Peoples apeza mavoti 100 197. Athokozani Banda oyima paokha apeza mavoti 17. Akwame Bandawe achipani cha atsikana, anyamata ndi amayi apeza mavoti 15. A Lazarus Chakwera achipani cha MCP apeza mavoti 1884. Okay, 1000 884. 884. Okay, chabwino. Akamuzu Chivambo, chipani cha Petra, apeza mavoti 19. Adiu Chilungo oyima paokha apeza mavoti 15. A Cosmas Felix Chipojola oyima paokha apeza mavoti 16. Adalitso Kabambe achipani cha UTM apeza mavoti 3213. 3213. Okay. Atupele Muluzi achipani cha UDF apeza mavoti 741. Okay, 741, chabwino. A Arthur Peter Mutharika, chipani cha DPP, apeza mavoti 20,360, akutsogolanso ndiwowo kumeneko. 2360. 20,360, chabwino. Ndipo Aphunziro Mvula oyimanso paokha apeza mavoti 30. A Frank Mwenefumbo, chipani cha NDP, apeza mavoti 8. Akondwani Nankhumwa, chipani cha PDP, apeza mavoti 77. A Jordan Sauti, chipani cha PCP, apeza mavoti imodzi. Apeza voti imodzi, chabwino. Tiyeni. Asmart Sira oyima paokha apeza mavoti 5. Amiward Tobias oyima paokha apeza mavoti 2. Okay. Pomaliza, a Michael Usi, chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, apeza mavoti 206. 206. So kumeneku akutsogolanso ndekuti malingana ndi zotsatira zimenezi ndekuti ndi Arthur Peter Mutharika. Yes. Ndi 20,360. Votes. Mhm. All right. Chabwino. Meni Blantyre City. Blantyre City Ndilande, Malambadwe, Nyambadwe. Tikalowa kuma MP? Tikalowa ku ma MP, anthu amene analembetsa kuti atenge nawo gawo analipo 33,058. Amene anavota ndi 27,028. Mavoti ovomerezeka 26,742. Mavoti owonongeka 286. Kumeneku kunali anthu asanu amene amapikisana pa mpando wa phungu wa kunyumba ya malamulo. Munthu woyamba ndi a Harrison Chipenga a DPP, amenewa Aha. mavoti Okay, just a moment. A Harrison Chipenga. Chipenga. DPP. DPP. Okay, mavoti angati? Amene wapeza mavoti 6918. 6918. Okay, chabwino. Ndipo a Elina Halala a UTM apeza mavoti 1267. A Noria Katale a chipani cha MCP apeza mavoti 1291. A Ishmael Mkumba, chipani cha UDF, apeza mavoti 11,967. Akutsogola ndi amenewa. Okay, amenewa ndi Ishmael Mkumba a UDF. UDF. Mavoti anga? 11,967. 11967. Aha. And amenewa Amene analinso phungu kumeneko. Oh, amenewa ndi amene ndi amene akutsogolanso. Amene wakhala ateteza. Amenewa ateteza mpando zikavomerezeka ndi abungwe la Malawi Electoral Commission. Zikavomerezeka. Chabwino. Zosasimikizika. Chabwino. Chabwino. Pomaliza pali a Tom Frank Nchilika, amene wakuyima paokha, apezako mavoti 5299. Chabwino. Tateromo ndikuti takwangula madera awiri, zotsatira zimene zinatipeza mkatikati mwa usiku umenewu. Zina of course zikubwera, ndikuti tizikhalabe in touch, tizikhale tikufotokozera. Vuto palibe. Kufuna ndifotokozere kuti chithunzithunzi pakadali pano, mmene trend imene tikuona ku Mbayani ku Ndilande, inenso trend yomwe imene tinayiona ku Chilomoni. Ku dera limodzi la ku Michiru, ku Michiruko sanatiuze zotsatira, so panali zina zoti zofunika zilongosoledwe kale ndi abungwe la MEC, so zimenezo azika pa hold. Chabwino. Koma ku Chilomoni nakonso mtsogoleri amene anali patsogolo analinso Arthur Peter Mutharika. Chabwino. Chabwino. Ndithu ndimangofuna kuti ndingofotokozerako savo kuti the trend is the same in all these ma constituencies amene talandira so far. Chabwino. Dani, ndikuti mwina kukhalabe tcherutu. Hey, apa ndikuti ndipo mpano, if anything, I will still come back to you. Okay, Okay, thank fine. you very much. You are doing a very good job, Daniel. Ndathokoza kwambiri. Nanonso mukugwira ntchito yotamandika. Ife tili pano, sitikugona, simukugona kumeneko kuti ayi, tiapatsire Amalawi ndithu zinthu zedi zitichokera ku ma tally centers kumene muli inuyo atolankhani athu. Koma makamaka. Zikomo kwambiri. Tathokoza, pumulirani pang'ono, mukatifuna mutiuza, ife tili pano. Chabwino, munthu wamkulu, ntchito yabwino inuyo. Daniel Mbambande. Zimba ameneyo, kuchokera ku Blantyre Secondary School kumene kukuchitika ndithu makamaka kulandira zotsatira za zisankho zosatsimikizika. Ndiye tifatilowere kwa Patrick Nditi Nyirenda. Ali ndi zotsatira za ku Mchinji. Oho. Patrick, Ah, chabwino. Yes, papa tiyese kulumikizana naye. Tayesani kulumikizana ndi mkulu amene timve kuti Patrick. kodi zikuti bwanji. Kuti ino atijoyina bwanji. Koma zotsatira ndithu zikubwera. Tiyese kulumikizana ndi Patrick Nditi Nyirenda. Kuchokera ku Mchinji. I think ali ku Mchinji. Okay. Ali ku Mchinji. Chabwino. Tione, atitsimikiziranso yekha of course, koma ndi imene namba Chabwino, kwa Patrick. Yes, Patrick. Hello. Eh, Patrick. Kuti muno wake tikumati bwanji? Eh? Mwachezera bwanji kumchinji? Zikuyenda bwanji? Kaya tizingoti kapena zikuyenda bwanji kumchinji? Simuli kumchinji? Moli palo kutachezera bwanji. Mwachezera bwanji? Ati kuchinji kuno. Kumchinji. Kuli bwanji kumchinji? Kuchinji ni kwabwino ka kumeneko. Iyayi, usiku kapena kuti ndi mbanda kuchanso wabwino mu mzinda wa Blantyre. Tatipase picture ya mmene zinthu zikuyendera kumeneko. Ya, pakadali panopa titha kuwauza omvera kuona kuti pakadali panopa ntchito yokhuza kuwulutsa zotsatira zimene za zisankho zimene zaponyedwa zana limene lija, zikuoneka kuti pakadali panopa atseka kaye tally center yakuloko. Koma ngakhale zachitika chomwechi, kwasala ma constituency awiri amene amayenera kuti abwere ndikupereka zotsatira zimenezi zomwe pakati pano zosatsimikizika. Koma tachitika mwayi onena kuti ngakhale imene timamaliza, tamaliza ndithu ndi zotsatira zadera limodzi, constituency imodzi imeneyi ndi ya Mchinji Central East. Kumeneko zikuoneka motere Chabwino. ndi zimene tili nazo pakadali pano. Mtsogoleri, zisankho kula ndi mtsogoleri wa dziko zomwe zili pakadali pano, zikuoneka motere: a Joyce Banda a chipani cha PP apeza mavoti okwana 404. Thokozani Manyika Banda amene ndi independent apeza mavoti okwana 151. Akwame Padawo aja AAA apeza mavoti okwana 331. Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress Party apeza mavoti okwana 21,493. Kamuzu Chiwambo, Kamuzu Chiwamba Petra apeza mavoti okwana 95. Andrew James Chilungo independent amenewa apeza mavoti okwana 55. A Felix Chipojola amenenso nda independent apeza mavoti okwana 35. Adaliso Kabambe achipani cha UTM apeza mavoti okwana 827. Atupele Muluzi achipani cha UDF apeza mavoti okwana 180. A Peter Mutharika achipani cha DPP apeza mavoti okwana 4924. Aphunziro Mvula amene wanda independent apeza mavoti okwana 62. A Frank Tupale Mwenefumbo achipani cha NDP apeza mavoti okwana 19. Akondwa Nankhumwa achipani cha PPP apeza mavoti okwana 95. A Jordan Sauti a PPP apeza mavoti okwana 7. Asmat Suwira awawa apeza mavoti okwana 4 da independent Asmat Suwira. Amewa Douglas nawonso nda independent apeza mavoti okwana 5. A Michael Usi a Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti okwana 81. Ndipo pa mavoti onsewa amene anawerengedwa ndokwana 28,738. Mavoti amene anapezeka kuti ndionongeka pamalopa, mavoti okwana 1028. Mavoti onse amene anaponyedwa pamalopa ndokwana 29,766. Chabwino. Ndithu, nde kwambiri nditha kufotokoza mwachonchomo ndithu ndi zimene tili nazo. Chabwino. Kumeneko ndiye kuti ku atsogoleri A Lazarus Chakwera. A Lazarus Chakwera amene akutsogola ndi mavoti 21. 21,493. Amene akusuka ndi 21,493. Ayi, chabwino, tiyeni tipite kwa aphungu a nyumba ya malamulo. Apa tikaona pali aphungu a nyumba ya malamulo, zinthu zake zikuoneka motere: Mayi Judith Masanda amene amayimira chipani cha PDP apeza mavoti okwana 366. A Jefta Mwale achipani cha Malawi Congress Party apeza mavoti okwana 21,903. Ateleza Mwale a UTM amene wapeza mavoti okwana 1798. Adayana Rafael achipani cha DPP amene wapeza mavoti okwana 4040. Mavoti onse amene aponyedwa malowa ndokwana 29,107. Mavoti amenewa amene anawerengedwa kuti anawonongeka analokwana 535. Mavoti amene pamalopa adaonkhedwa, amene apezeka adaonkhedwa, ndokwana 59,642, ndipo anthu onse amene analembetsa pamalopa ndokwana 44,768. Imene ndimene zakhalira kusomba lya aphungu. Chabwino. Kumene kuoneka kuti a Jefta Mwale amene ali achipani cha MCP amene apeza mavoti ochulukirapo. Pamene pa Aliyense aliyense ndi komanso zanga. Okay, kuchokera ku Mchinji Central East constituency. Ya. Chabwino, kuli ma constituency angati ku Mchinji amene tikuwayembekezera? Ah, Mchinji apapa ndekuti tikakhala chonchi chatikakhala kuti ndekuti center inali ya number 5, chichenji chamamba pa mpaka chichereni kwa chadzulo. Ndekuti apa tasasopano ti center imodzi yoti tinadithenso kuwulusa zotsatira zake, potengera kuti imodzi mwa masenta amene sinabwere ku tally center, district tally center, yoti tinawulusa kaye ndi imene inakhala yoyambirira. Chabwino. Chabwino. Ndithu, ndithu. Iyayi, Patrick, tithokoze. Ndiko tino mudakali m'maso. Papa tikadali maso. Tiye tichezere basi. Tichezere. Kwacha kale uku basi. Tiye tichezere basi. Kunja kwacha, alright. Mukakhala ndizotinso mutipasire, mutiuza. Chabwino, chabwino. Kuthokozeni, mugwira ntchito yotamandika Zikomo. kwambiri. Zikomo kwambiri. Chabwino, amene ndi Patrick Nyirenda kuchokera ku Mchinji. Mchinji, yes, boma la Mchinji. Amatipatsira ndithu kumene kwakuna kuti ayi, Lazarus Chakwera amene ndithu atsogola kwambiri pa udindo wa mtsogoleri pa voti yomwene yaponyedwa Lachiwiri lapitali. Ndiwonso phungu wa nyumba ya ya MCP ndamene akuonekanso Ndi kuti amene ayi, sakuoneka kuti ayi. Wachita koma tiposedwa kompa. Tibwereranso kwa Daniel Zimba, tikuone kuti no Wabwera ndi zotani. Koma pafati kuwakumbutsa amene akuonera kanema wa Times kuti live coverage yathu ya Malawi Decides ikupitirira. Tili pa kanema wa Times, tili pa Times Radio, tilinso pa tsamba lathu la Facebook, Times 360 Malawi. Tikukupatsirani zotsatira zosatsimikizika pa chisankho kapena kuti pa voti imene Amalawi adaponya amene Lachiwiri. kuti Amalawi tidawaponya. Tidaponya. Chifukwa nga inuyo ndi Malawi, so munakavotanso, ndaona chalacho. Kuti Amalawi tidawaponya Lachiwiri Lachiwiri lapitali. Chabwino. Pamene nthawi yathu ikuti 17 minutes to 4, posada pompa makamba kuti no tibwererenso. Tibwerere kwa Daniel Zimba. Yes. Koma Amatiuza Daniel kusika ndithu pa WhatsApp, akunena kuti mu mzinda wa Blantyre muli madera aphungu 10, ndipo dera lililonse lili ndi madera amakhansala atatu. Pakatali pano ndi madera aphungu atatu okha amene amaliza kuonkhetsera zotsatira zachisankho ndipo zalengezedwa. Kuchokera ku madera Yes. 10 aja, 10 ndi atatu okha. Ndipo 3 yes, zalengezedwa. kwasala 7. Yes. Okay, chabwino. Madera ena kuonkhetsa kudakali mkati. Chabwino. Kwina amaliza, koma pali zinthu zina zofuna kulongosola asalengeze, ndipo zina zikutumizidwa ku tally center ya mzindawo. Ndi uthenga amene nditu Daniel Zimba watumizira. Iye ali ku Blantyre Secondary School. Almost quarter to 4. Quarter to 4. Tione ngati apa tili ndi amene tingatumiza naye, koma mafati titapita ku break. Ntchito yakula. Tapita ku Ntchito break yakula, in the koma next tinene choncho kuti tikuthokozeni amene tidakali limodzi pa kanema number 1 muno Malawi, Times Television, TTV, komanso wireless number 1 muno Malawi, wireless ya Times, komanso ku tsamba lathu la Facebook, Times 360. Tikuthokozeni kwambiri. Sizophweka, koma tikudziwa kuti mmene mukufunira kuti zotsatirazi zitabwera mwachangu. Mwachangu. Eya, ifenso chimodzimodzi, koma tikuyenera kuti tidikire. Amatinso kuno anatha mtunda mkulani. Tidekhe, eya, chifukwa chonena kuti timanena chomwecho kuti mwina wena akutipeza kumene timanena kuti malamulo amanena ku oyendesa chisankho kuno ku Malawi, tikaponya voti, eya, pakuyenera kudusa masiku angati? 8. 8. Chabwino. Within these 8 days chicho satha akhale kuti amaliza. Atamaliza. Akhale kuti amaliza, ndipo Amalawi tadziwa kuti kodi Chauta chaka chino watipasa mtsogoleri. Watipasa mtsogoleri uti kuti atitsogolere zaka 5 zikubwerazi mpaka na 2030, pamenenso Yehova atatiwalola. Ndi chilimbikitso Tikaponyanso kuti voti. Tipitirize kusunga bata ndi mtendere Kwambiri. pamene Kwambiri kwake. tikudikira bungwe la MEC kuti lilengeze zotsatira za chisankho chimenechi, chimene kuyambira pa dzana paja ndi zimene ndithu Amalawi akuchita. Amalawi amatchuka ndithu ndi mbiri yabwino. Ife timadziwika. Timadziwika. Timadziwika Amalawi ndi mbiri yabwino. Ife Amalawi Ndife amodzi. ndi anthu amodzi. Kusiyana Amalawi zipani, kusiyana mitundu. Ndife anthu okondana. Timapezeka kuti timatha kuchoka chigawo chakumwera kuno kwakwatira kumpoto. Eh? Nawonso akumpoto. Akumpoto kubwera kumwera, kapena kubwera pakati, Ndife amodzi. kapena kubwera chigawo chakummawa, kapena kukuti, ifeyo ndi amodzi. Ndikumbukira kuti ndikucheza ndi moderator a CCAP Blantyre Synod, Reverend Reynold Mangisa, ananena kuti Amalawi tizikumbukira kuti kulibenso dziko lina loposa loposa ili Malawi. limene Yehova anatani? Ifeyo. Anatipatsa. Ife kulibenso kwathu wina. Cholowa chathu chili kuno ku Malawi. Tilibe kwathu kwina kuya kulikonse kumene timapita. Tingapite, eh? Ndiyeno dzikoli Ndilatu. tilikonde, komanso kulikonda dzikoli, tikondane wina ndi mnzake. Ananena zimenezo. Zofunika Nzofunikira. Amene sadachite bwino avomereze kuti ndakanika. Ndakanika. Sinachite bwino. There is always next time. Komanso amene achita bwino makukamo, mamidzimu, makwalalamo, tisasangalale muwanyogodolani anzathu. Muwatonza anzathu kuti inu ngolephera. Iya. Danger, ndimafuna ndinene ichi. Iwe ndine tonse ndife makolo. Undimvesa bwino bwino, eh? Tikatengera kuti ana tawatumiza ku Ku skulu, skulu, ya. Eti ana aja sanatani? Sanachite bwino. Sanachite bwino. Sitinyozayi iweyo ndiye iweyo ulibe nzeru iwe, kasi zoti unatengera ndani, unata a tikatero ndiye kuti mwana uja tikumubwezeresa chani? Timamulimbikitsa. Tikubweza, timamulimbikitsa mwana. Eti kunena kuti Tiona apa, apa. mphanga, apa sizinayi. Izi sizinayende, koma sikuti iweyo Ulibiretu zinthu. ulibiretu ayi. Ine ngati ineyo ana anga ndikamacheza nawo ndimapasa chitsanzo kuti ineyotu pali makalasi wena, of course kuyambira ku makalasi ang'ono ang'ono kuti machita bwino, machita bwino, koma titambafika Makalasi akuluakulu. Makalasi akuluakulu zinthu zimavuta. Zimavuta. Kulephera ndi kubwereza. Ine mwana wanga mtsikana namuza kuti, "Ei, ase inetu ndinabwerezatu standard 8 chakuibwerenza, eh kuzafika so form 4 pazifukwa zina sinachite bwino ndinabwereza." Namuza, koma here I am, eh ndimamuza zimenezozo. So amene sitingachite bwino, sikuti dziko lathera pompo. Iya. Iyo iweyo Danger undivomereza kuti kuli atsogoleri wena, eh? Of course. Kuli atsogoleri wena amene analamulirapo dziko lino ngati president, sanayambire pamenepopo, anayambira patali. Kwambiri. Ndikupasa chitsanzo chimodzi, malemu Dr. Malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wake upitire kusamtendere, anayambira ndi chipani chawo, chipani chawo chonena kuti chinalibe dzina. Anapisa nawo pachizano. United Party chinalibe dzina. And ineyo ndimayikira umboni chifukwa chonena kuti malemu Bingu anatipeza pena pake mulimbiko akumayenda ndi zimapepala zawo za kampeni ndikumagawa okha personally. Ine ndine mboni chifukwa ku office nthawi imene magwiramo ineyo Malemu Bingu analowamo, ine kuti ndiziwa kuti ah, kudawaso Afuna afuna kukhala upresident. Komano nkumati, koma kodi upresidentiwo ayambira pati? Okay, koma zimene zinachitika ndija anapezeka kuti zitapita zitako zimenezozo sanachite bwino. Ndi zimene zimachitika apaso kuti ena kutuluka ndi mavoti awiri, atatu, chani, koma 5 years later. Later analamulira. Anapezeka kuti ndi president wa dziko lino la Malawi. So akalephera, kaya ndi uphungu wa nyumba ya malamulo, kaya ndi kansala, ngakhale pa upresident pamene, it's not the end of the world. Sikuti dziko latha. There is always tomorrow. Chabwino, tipume. Tipume. Tipite ku break. Eh. Tikangochotsa katulo pang'ono. Fana tinaona katulo tinayamba kangati. Oh, munachita tizungule kuseri kuti tipange kakhofi kaja. Timakangati kuti no, tayamba kudzandima. Tipange kakhofi kaja. Chabwino, koma kachosatulo. Live coverage yathu ya Malawi Decides ikupitirira. Tikumalumikiza ndi atolankhani athu maboma osiyanasiyana. Ine ndili ndi mzangayo Ben Mapira, amene tikupatsirani kapena tikulumikizitsani ndi atolankhani athu ma constituency kapena kuti ma district center. Yes. For Ma tally centers. Ma tally center for zikuona kuti no, Achoka kuma constituency, ali sopano kuma Kumphika. Kumphika kwenda kuti zonse zija zikamabwera zikawapeza kumene koko. Akumapa pakhoma. Ya. Akamatitumizira, tikamalumizana amatumiza zimapepala. Zimapepala. Kuti iya, ndatenga apa. Ah, ndizi. Ndizizi. Chabwino. Eh. Ngati mwangotchera kumene wireless ya Times kapena mukuonera kanema wa Times, Kanema, mukutitsalira pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi. Takulandirani. Kukucha lero Lachinayi. Kwacha. Tagwetsa maola. Ah, kwacha danger nanga 9 minutes to 4 si basi. Pano patu kuti tituke kunjaku, tipeza kuti Kwayamba amini basi ayamba kuitanira, ayamba kuitanira. Tagwetsa maola anayi. Tasala ndi maola awiri. Awiri pa 6 o'clock pabwera anzathu. Pabwera anzathu. Ine ndi Ben. Ndikapumakayi pang'ono. Tibwera, tidzabwera, Tibweranso. tibweranso. Chabwino. Ifeyo tikuchita tikane kuti ifeyo tikugadira kwambiri voti yathu. Amalawi anavota ku Nsanje. Amalawi anavota ku Chitipa. Kuchitipa tilondoloze. Lino tisamangopoti ayi, kwakuti kwakuti kunapezeka zotere. Zotere zotere, ayi. Azitilongosolera. Azitilongosolera. Pa ground pali bwanji? Pali bwanji? Kunachitika chiyani? Mukuti amalongosola, amalongosola chiyani? Eh? Chabwino. Ngati pamene anachitira ku ujeni Farisi ku Nkhatape, akuti ayi, pamamveka ena kuti amadandaula kuti ayi, makuti makuti, nde ameka anauza kuti ayi, izozo za pa masamba mchezozo zisiyeni. This is what is on the ground. Mapepala ndi awa. Awa. Inu zanu zimukuzitenga kuti? Mupeza kuti avomereza. Akulu, tiye ndikatenge khofi kuseri dzingo kumene koko. Tidapuma kaye pang'ono. Tipume Tibweranso. pang'ono.